Prezidente Murak Rai Timor hamutuk ho Prezidente Autoridade Nasionál Minerais no manager project husi empreza Estrela Resource akompaña investidór sira husi Austrália vizita fatin esplorasaun minerál kalkáriu iha Verumata Laga, munisípiu Baucau, kuarta-feira horisehik. Sin, ohin iha munisípiu Baucau, ita hodi ita-nia investidór sira, ho ita-nia bainaka balu, bá haree ita-nia rekursu balu ne'ebé iha bloku ne'ebé Estrela MRT iha, para sira bele haree ho matan rasik kona-ba rekursu kalkáriu iha bloku ida ne'ebé ohin ita bá ne'e. Kalkáriu, minerais ida ita bolu minerais não metálicos ne'e, em termos de utilizasaun, ita bele utiliza ba buat barak ne'e. Ita bele utiliza hanesan materiais konstrusaun, ita bele utiliza ba halo simente, ita mós bele utiliza hanesan bahan dasar ruma ba prosesu kímiku balu para atu bele redús ásidu ka neutraliza ásidu sira ne'ebé hetan produsaun husi prosesu ka refinamentu minerais sira seluk. Prezidente Autoridade Nasionál Minerais hateten, munisípiu Baucau iha rekursus kalkáriu ne'ebé di'ak no iha potensialidade hodi bele halo dezenvolvimentu kalkáriu iha futuru. Prontu, iha Laga ne'e ohin ita-boot sira haree, ita bolu área konsesaun ne'ebé ke governu emite lisensa ba, ne'e kobre husi Lautém mai tama to'o Laga no Baucau ne'e. Entaun, área ne'ebé ohin ita vizita ba segundu ne'e, iha Laga ne'e kobre mós área konsesaun empreza ninian. Iha potensialidade mós rekursu seluk, ita bolu hanesan kalkáriu, ne'ebé ke empreza ne'e hatudu ona katak iha potensialidade di'ak para depois aban-bainrua ita bele dezenvolve mós rekursu kalkáriu ne'e, tanba iha interese iha merkadu ne'ebé ke hakarak atu uza ita-nia kalkáriu ba sira-nia atividade minerais iha rai-liur ne'ebá. Kalkáriu ne'e, prontu, ne'e fatuk ida, jeolojikamente ita konsidera hanesan tipu de fatuk ida, fatuk ne'e hola parte ba fatuk sedimentáriu ninian, ne'ebé ke ita hetan barak tebetebes iha ita-nia rai. Iha Timor, ita iha kalkáriu oin hira kedas, ida maka agora koñesidu ho bolu formasaun kalkáriu de Baucau. Ne'e maka ita-boot sira kuandu mai munisípiu Baucau, ita-boot sira haree Baucau ba to'o iha Lautém, kuaze fatuk ida-ne'e mak iha. Delegasaun ne'e hala'o vizita ba fatin ne'ebé identifikadu ho rezervas fatuk kalkáriu boot ne'ebé bele uza ba industrializasaun simente ka konstrusaun. Rekursu ne'ebé mak iha munisípiu Lautém ne'e rekursu manganês nian, pertense ba minerais metáliku. Minerais metáliku ne'e ligadu ho minerais sira ne'ebé maka iha komponente ka propriedades metálikas. Agora, minerais sira ne'ebé mak kalkáriu ne'e minerais não metáliku. Ne'e fatuk ai-ruin sira hanesan ita hetan iha Baucau, iha munisípiu sira seluk iha Timor laran tomak. Maibé iha parte Laga nian tanba tama iha ami-nia área ne'ebé mak governu atribui ona lisensa mai ami. Ami hakarak haree ida-ne'e ba objetivu sira indústria nian ka ba objetivu sira hanesan rezolve problema ambientál iha fatin balu. Tuir peskiza ne'ebé Estrela Murak Rai hatudu katak, Timor-Leste rekursus minerais kalkáriu ne'ebé barak, la'ós de'it iha munisípiu Baucau no Lautém de'it, maibé iha mós munisípiu sira seluk.